udah bunyi kayak gini, tinggal ditunggu 10 menit kemudian ya teman-teman. Diganjel dulu pakai sendok, terus jangan langsung dibuka dulu ya. Iris 3 siung dari bawang merah dan bawang putih. Nah, ini untuk dibuat dari bawang gorengnya ya. Lalu dimasukin kentang dan juga wortelnya ke dalam kuah kaldu tadi. Tambahkan 3 lembar dari daun salam, 2 buah cengkeh, 1 bunga, dan juga ada kayu manis. Lalu tambahkan juga 2 bungkus dari bumbu racik sayur sop. Lalu ditambahkan makaroni sesuai selera ya, kalian mau pakai atau enggak. Nah, step selanjutnya kita buat dari bawang goreng untuk dimasukin ke kuah kaldu tadi. Ini cuma sebagai penambah aroma sama penambah rasa aja ya.
tambahin daun seledri dan juga daun bawang. Nah, ini jadi udah siap disajiin. Jangan lupa nanti akhirnya dihias ya. Nah, jangan lupa dihias, dikasih daun seledri dan daun bawang tadi sama bawang goreng, terus dikasih jeruk sambal dan juga dikasih potongan irisan dari cabai rawit. Thanks for watching. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye.